Ibintu byose vyaduze ibiciro, ku buryo rero ata tuvuga ngo kuri bunani canke kuri Noël ngo nzogira iki ngo ndyoherwe eka. Twe rero twugarijwe n'ibintu by'ubukene. Iminsi mikuru ishitse mu bihe bibi cyane. Haraba nk'ubu inyama, ibiki, ibyo bigira umunsi mukuru, ariko birazimvye cyane. Ikintu twosaba nk'abanyagihugu ni uko n'ukuri ibiciro byo ku masoko byogabanuka cyane cyane. Rero igiciro gikuru gikwiye kugabanuka, igiciro cyo ku isoko mpuzamakungu, idolari. Hanyuma natwe mu Burundi tukaraba ko tworonka agahenge, ibiciro by'ibiribwa bikagabanuka. Inoheli tuyumva neza cyane, uretse ko ije turi mu bintu nyine by'ubukene, mu ibura ry'igitoro. Nka twebwe abashoferi biratugora cyane, ku buryo turonka igitoro nko rimwe mu ndwi, rimwe mu ndwi zibiri. Urumva ko ntije tumeze neza nk'uko twara tuba tumeze mu bindi bihe. Iminsi mikuru aho iminsi mikuru ntabura, nico kimwe nk'ayo kuja kwa muganga ntiyokwigera abura. Ay'agahuzu neka n'agaceri ndibaza ko bizoboneka cane. Ni ukwifuriza Abarundi twese Noheli nziza, tugasaba n'Imana ikaduhezagirira Uburundi bwacu, ku buryo iyindi Noheli tutoyirya turi mu bihe nk'ibi. Oh, najisikia furaha kabisa kuona tunafika siku ya Noeli. Mungu asifiwe kabisa. Malgré que hatuna kitu, mais nashukuru Mungu kugisi she wote tuko bazima. Kuba igeze ngahandi muzima ndashima kabisa, egome, kuko hariho benshi bidashitse ko bayironka, n'abandi bo bari mu bitaro bitandukanye. Mu by'ukuri ako nje kuba ndi ngaha ndashima kabisa. Mbo ico nobasaba nuko twese tuzohurira hamwe twese uwo munsi mukuru nyene, basi tuwusangire twese. Mu bisigaye byose ni Imana.